Sak hamya, nukhung chukya, chubachu nangwi tongo eba chubachu nangwi tongnai lukurokno chubana bagwi saktharwi luku hamkraio yapri swkangjak nogo achugwi tongya EM Runel Debbarma. Koktwma Bakbasa amchaini YTF Vice President Linikar Ranglong sak hamya talsa hai romwi thongaro kwlaijak, liver, kidney rokbo derajak bini. Salnwi saltham swkang EM Runel Debbarma koktwma manmani, phiyaba jora kisimni bagwi thangwi manya wngmani, haiphano jora nawi khwnai Linikar Ranglongno thangwi naikha tei chubaikha Runel Debbarma. Bini logio tongkha TTAADC sikla thwngmung bedekni EM Suhel Debbarma, teibo tongkha YTF Working President Jiten Debbarma, Prosmit Debbarma, Suraj Debbarma song tei EM Runel Debbarma phainai salo Linikar Ranglongni nukhungni logio tongnai hwnwi sai khwnarikha bo. His condition is এখন যে ওষুধ দিতেছে, তার জন্ডিস আছে, টিবি আছে, লাংস। এখন লাস্ট এখন যে ওষুধটা দিছে, এই ওষুধটার মধ্যে দিয়ে বলছে, নিশ্চয়ই এটা Village eba Nuagaon sub-zonal ni bisingo Joynagar para. Oro chini khub active Central YTF ni active warrior, puila ni simino bo chini bubagrano logi ri phainai, sikla rokno phan ri phainai o amchaio tei sara state o bo chini YTF Central ni Vice President. Bo 15-20 din wngkha onek sori hamya wngwi, tabuk last porjonto tinta bimar romjak, bono phataro Chennai rogo treatment khaijagwi haijakha bo, family rok twlang thangkha bono. Hwnkhe borok o khoborno hui tongmani, phataro prokash khaiya wng tongmani borok, chwngno bo saya, chwng bini pal baksa khe Linikar Halam bai chwng ek logeno chwng dophani bagwi bubagrano logi ri tongmani, chwng bubagrano phan ri tonglaimani, chwng sikla YTF sengkrak ni bo Linikar Halam bo sikla rokno omkheno phan rwi encourage khai tongmano amchaio. Hwnkhe bo sori hamya wng thangkha, puila lumani simi start wngmani. Omor bini family rok bono phataro twlang thangkha. Phataro twlangwi thangwi joto treatment khai haijakha. Hwnkhe khub dukhoni bisoy omo. Tabuk bini TB tongo. Tei lungs o, lungs infection wngjak. Tei jaundice bo manjakjak. Hwnkhe omono tabuk je bithi barai bai jesak treatment khai manjak bo family member rok khelai tongo. Hwnkhe chwng bo as a family, boni family member, bini ma, bini bai, boni family bai chwng bo tongnai logio no tongo, puila ni simi no tong phaio, ebong chwng boni family member bai logi rwi thanai, tai bini treatment tai tom tom nang, tai tom tom khaina nang, chwng omo jotono kok salaikha tabuk. Bubagra bo naiphinai khub tatri no. Bono teibo encourage khai phan rwui kwrak khai tongdi hinwi chwngbo tini sai kwlanglaikha jotono millai. Chini YTF ni joto central ni adong rok phaijak, chini working president, chini GS, chini Honorable EM Sports, borom gwnang Suhel Debbarma, tei chini o amchaini district president tei active je sengkrak rok, chini ata Joysung Halam, chini Donald Darlong, tei chini Akash Tripura, jot Nuagaon sub-zonal chairman, jotono oro phai naiphikha chini TW ni president. Chwng bongni family logi paithak jora chwng logi tongnai. Tei asa khaio chini sengkrak Linikar Halam khub tatri no hamnai. Omono chwngbo jotono surinai. Ang no media ni bisingtwi bo chini joto YTF central rokno ba active warriors rokno, sengkrak rokno ang koinai. Nong jan jan je mwtai mani mano norokbo bini bagwi suri laidi. Bo jate hamwi taisa chini logi dophani bagwi chini bubagrano ukulukti phan rwi mana tei chini logi taisa chwngbo taisa bono kwrak khe himrwna bagwi chwng omo family member no sakha nobo kaham khe naikol di bono, hai kheno chwng asa khai bo khub tatri no hamnai hinwi. Hambai. Ha? Jaga thai omo Bakbasa, Joynagar, Balisora ADC village. সে কি জানে? সব কিছু জানে? জানে, জানে। জানে না? জানে। খালি মাততে পারে না, কিন্তু সব জানে। এনার্জি সে থোড়া মানে কথা কইতে পারে। তবে আগের চেয়ে তুলনায় আমি দেখছি গতকালকে চেয়ে আজকে একটু ভালো। ওষুধটা সঠিক পড়ছে, আমার বিশ্বাস।